Doc, cuando me levanto me duelen horrible estos músculos. Probablemente sufres de bruxismo. Tienes desgastes en los cuellitos de tus dientes. Normalmente te dicen que es por un cepillado muy fuerte, pero en realidad es por la cantidad de fuerza que recibe el diente cuando bruxas. Además tienes líneas de fractura o cracks en tus dientecitos. Y por último también tienes los bordecitos de tus dientes desgastados. Todo esto nos va a indicar que sufres de bruxismo. Si quieres conocer más sobre el bruxismo, sígueme y agenda tu cita conmigo.